Dera lina kwa Kuilembe ku Mangochi kunali mzibambo wina dzina lake Afiki omwe amakhala ndi mwana wawo yekha Nuru komanso bulu wawo. Tsiku lina Afiki anali pa ulendo opita ku msika wina kutali pamodzi ndi mwana wawo Nuru ndi bulu, koma atayenda pang'ono anakumana ndi azibambo ena akulankhula monyoza amvekere, taonani uchisiru wa bambo uyu. Eti ali ndi bulu koma akumusiya mwana wawo kumavutika ndi kuyenda wapansi osamukweza pa buluyo. Eti ndi bambo wa mtundu wanji uyu? Afiki anamva izizi ndipo atadusana nawo anthu aja anayima ndi kumuyang'ana mwana wawo nati, Nuru, mkwele mmwejo apapa une tinjendeje, kutanthauza kuti mwana akwere iwowo aziyenda. Ndipo kwa iwo zonse zinali zabwino kufikira atadusa pamalo pena pomwe panali azibambo akuluakulu omwe nawonso anati, koma abale ziko ilili lili kumapeto ndithu, mwana kukhala wakwera bambo nkumayenda iye ngati bwana chonchija, ulemu kodi unapita kutiko? Afiki anamvanso izi atangoyenda pang'ono anati kwa mwana wawo, mtulu chengwele une sambano, kusonyeza kuti mwana atsike iwowo akwere, ulendo nkumapitilira. Kenako mpaka anakumananso ndi azibambo ena ake omwe anati, ndi mzibambo wodzikonda chotani iwe, mwana dzuwa ili akuyenda wapansi, inu muli neng'a pa bulu osachita manyazi iyayi. Mwa manyazi Afiki anati, anuru mkwere kunyumaku, tonse tikwere buluyu. Ndipo Nuru anakwera onse nkumapitilira. Atakwera anayenda kaulendo pang'ono ndipo anapezana ndi azimayi ena akutunga madzi pa mjigo, nawonso amvekere, anthu oyipa inu, akanakhala bulu amalankhula mukanamva bulu ameneyo akulira, bulu osakhwima ngati ameneyo mpaka kuchita kumukwera anthu awiri choncho, pangani manyazi a satana inu. Afiki anaoneka wodabwa kwambiri ndipo mopsa mtima anati, kukwanire kwakwana, ndisiyeni basi. Mopsa mtima pofuna kusangalasa aliyense kuti asowe zolankhula, anamunyamula bulu uja ndi kumuyika pa phewa pake nkumapita. Kungolowa mu msika aliyense amangonong'ona ndi kufa ndi phwete, ena nkumati, koma chamba chochiyamba kusuta utakulachi ndi choopsa, nanga cha mtundu wanji? M'malo moti bulu awanyamule iwowo, iwo ndi omwe akumunyamula buluyo. Msika onse nkhani inali ya Afiki, anthu amangolozerana phwete pena paliponse. Ana ankaseka, ena nkumati izi ndiye zamisala. Manyazi anagwira Nuru ndi kumayenda chowerama nayenso. Kenakonso Afiki anatula bulu pansi nati kwa Nuru, mwanangu, nkulola ukuona dzikoli, tiyende tikwere tinyamule, anthu akulankhulabe ndipo china chilichonse tingachite apapa anthu sasiya alankhulabe. Apapa ndaphunzira kuti chimene chocho ndiye chikhalidwe cha munthu, malilime awo sakhutisidwa ndi zomwe ena akupanga. Kenako anati, apapa tipitirire ndi zomwe timapanga ndi kale, zomwe tinaganiza ifeyo kuti tizipanga zija zoti tonse atatu tizingoyenda, ndipo ulendo amayenda nkumapitirira. Phunziro langa mu nkhaniyi, mmoyo uno ungachite chabwino bwanji, pazapezekabe liwu la wina wake losemphana nazo wapangazo. Chomwecho ena kuchemelera, ena kunyoza, ena kudana nacho kumene. Makontenti anga omwewa ena mumati ndi abwino akukuphunzitsani, pomwe ena kuseliko ati akuwathera bando limenelo. Ndiye dzikolo, sindili pano kuti ndisangalase wina aliyense mwa inu, ndipo simungampeze woti angakusangalaseni mu zonse zomwe inu mukufuna. Kudikirira kuti zinthu zako usangalase dziko lonse, udzatsala mafupa okhaokha kunyamula zitonzo za anthu posakhala kuti ndi zako. Chilungamo chake ndi cha simple, pangani zokhazo zomwe mukuona kuti zikukusangalasani ndi kukuthandizani, komanso zisangalasa Mulungu. Enawo asiyeni akudwalitsani mutu wa ching'alang'ala. Musayiwaletu kuti anthu ake ndi omwewa ankati Peter achoke sali bwino nkumapanga mademo kufuna Chakwera, ndipo ndi omwewanso amati Chakwera achoke afikenso Peter yemwe uja ankamunena. Ndikuti ndi omwewa pammawa atazanene kuti Peter yonso nayenso achoke abwere dini. Chimenecho ndiye chikhalidwe cha munthu. Mdziko lino anthu amapeza mavuto pa china chilichonse chingakome motani. Ndati anthu akuzungulirani muliko ndi ma editor, ndipo sapanga edit zawo koma za ena, poti aliyense amafuna kuonetsa ushasha wake pa wina. Kuphatikizapo ndikuti akafuna kupanga edit, sapanga edit pa chinthu chimene sunachiyambe, amabwera kuzapanga edit pa chinthu chimene wayamba kale. Even business, sangabwere kuzakukocha akudziwa kuti ndiwe lova ndi chitsiru kungokhala, koma ukayiyamba business iyo ikamayenda, mpamene amabwera, "Iyi akulu, mukanamagulisa izi, inu mukanamapanga izi chonchi." Ameneyoyo ndiye munthuyo. Ndikukhulupirira kuti pali ena mwaphunzirapo kanthu. Chonde, m'malo mopanga edit ndalankhulazi, ingopanga nikon like komanso share nkhani ya Afiki ndi mwana wawo Nuru.